Закондӕттӕг органы Цъкури ауагъта кусӕгон ӕмбырд автомашинӕты шофыртӕй райсгӕ хъӕстыты бындурыл. Дзырд цӕуы фӕндагон змӕлды ӕдасдзинады паддзахадон инспекци машинӕты шофырты страхгӕнӕн полисы аххосагӕн кӕй ивар кӕны, ууыл. Парламентаритӕ сӕ хъус ӕрдардтой ацы хъуыддаджы закондзинадмӕ. Кусӕгон ӕмбырд уагъд цыд мидхъуыддӕгты министрады хайадистӕй. Парламенты сӕрдар Тадтаты Алан бацымыдис кодта сывзаргӕ уавӕрӕн йӕ аххосагмӕ. Жалобы поступили от населения Республики Южная Осетия, в частности от водителей наших сограждан, которых на рейдовых мероприятиях останавливают сотрудники ГАИ и за неимением страхового полиса штрафуют по 500 рублей. И по обращениям, и по тому, как мы над этим поработали, эти сборы с водителей, они нам кажутся незаконными. Мы сегодня хотели заслушать информацию, на каком основании ГАИ нашей республики, МВД нашей республики штрафует граждан за неимением страхового полиса, когда у нас в республике Южная Осетия на сегодняшний день нету страхового агентства, где могли бы эти водители получить страховые полисы. Это первое. Мы знаем, что новый закон об обязательном автостраховании поступил в парламент. С учетом того, что на комитете была проведена работа, данный закон был отправлен обратно на доработку, чтобы обязательное автострахование касалось только машин государственных и юридических лиц, а для частного транспорта это было бы добровольно. Пока страховая компания, которая зарегистрирована в нашей республике, она не заработает в полную силу, и эта страховая компания не будет выплачивать страховые случаи в случае аварии данным владельцам автомобильного транспорта. Закондзинад закондӕттынады ӕмӕ бынӕттон хӕдразамынады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Габатты Алан йӕхирдыгӕй банысан кодта, 2003 азӕй нӕ республикӕйы территорийыл ацы фӕдыздӕхӕны кӕй архайы сӕрмагонд закон, фӕлӕ дзы аккредитацигонд компани кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ страхгӕнӕн полистӕн дӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы райсӕн нӕй. Ввиду того, что у нас на территории Южной Осетии официальной организации аккредитованной, которая имеет лицензию на выдачу страховых полисов, нету, не существует. Ввиду этого было это все приостановлено. То есть до недавнего времени сотрудники ГАИ в течение последних нескольких лет не штрафовали за это, за отсутствие страхового полиса. Но, как показала практика, даже имеется ряд депутатов, которых останавливали и штрафовали на посту ГУФТа. С учетом всего этого, я считаю, что в первую очередь инициатива о приостановлении данного законопроекта должна была исходить от МВД, так как этим всем непосредственно занимается и координируется Министерство внутренних дел. И ввиду того, что этого они не сделали, предлагаю вынести данную инициативу на первую сессию, как только закончится депутатский каникул. Мидхъуыддӕгты министрад йӕхи нӕ атигъ кодта шофыртӕ ивар кӕныны факттӕй, фӕлӕ зӕгъгӕ 2009 азы райсгӕ законы хицӕн пункттӕ нысангонд цӕуы, страхгӕнӕн полис цы автомашинӕтӕм нӕ уа, уыдон ивар кӕнын. Кӕд хицӕн службӕтӕ фӕдзӕхст ӕрцыдысты, уӕддӕр дзы зӕгъгӕ нырма иуӕй-иу постыты бынат вӕййы ивар кӕныны факттӕн. Закон ист ӕрцыдис законмӕ гӕсгӕ, стӕй парламент райста закон об административной ответственности за нарушение правил дорожного движения, где была четко предусмотрена статья за неимение страхового полиса административный штраф предусмотрен в Согласно этой статье, принесение службы инспектора дорожно-патрульной службы обстоятельствами 51 в соответствии с статьям ГСК постановление о аресте. И ее до конца 2019 года. В начале текущего года страховой компания Адам шедесты химеда шедесты мацет бофажерста. Шалыма страховой компания фестамас кусатма растагма одамы мотосенкем страховой полиси тхай. Хамагеска алчидар районы гаи хистарта фажерста дысты шаме шалымман командавая ма страховой компания нагес кусатма автовладелецты мотосенкем страховой полиси тхай. Парламенты сӕрдар сывзаргӕ уавӕры аххосагӕй хатдзӕгтӕ аразгӕ банысан кодта, сӕйраджыдӕр ацы хъуыддаг кӕй у мидхъуыддӕгты министрады дӕлхӕйтты хистӕртӕн сӕ цухдзинад. Каждый командир обязан именно разъяснить личному составу, что от них требуется. Я думаю, если каждое утро бы эти сотрудники слышали, что за неимение страхового полиса штрафовать пока нельзя, эти сотрудники бы не штрафовали. Я не думаю, что они там занимаются самодеятельностью. Но есть, конечно, человеческий фактор в этом плане. Но я бы вас попросил, чтобы вы тоже с руководством определились, еще раз собрали всех командиров подразделений по районам и в городе, непосредственно ГАИ, и еще раз предупредили, что вот данная мера, которая на сегодняшний день есть, что за неимение страхового полиса пока штрафовать не стоит наших водителей, потому что наши водители не могут застраховать свой автотранспорт в рамках закона, который существует на сегодняшний день в Республике Южная Осетия. И этот закон, конечно, этот закон он в силе, но вместе с тем мы должны обеспечить наше население всем необходимым, чтобы человек мог застраховать свое автотранспортное средство, что мы не можем на сегодняшний день сделать. Хӕсгонд ӕрцыд парламенты профилон комитетӕн, цӕмӕй хицауадмӕ ӕрвыст ӕрцӕуа фыстӕг административон штрафтӕ ӕруромыны тыххӕй, цалынмӕ страхгӕнӕн полистӕ райсынӕн сӕрмагонд кампани арӕзт не рцӕуа, уӕдмӕ. Куыд зонӕм, фӕстаг рӕстӕджы бирӕ дзырд цӕуы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады куысты гъӕд ӕмӕ лӕггӕдты ӕмвӕзадыл. Хъыгагӕн, нырма фарстытӕ фылдӕр сты дзуаппытӕй. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ бӕрӕг ивындзинӕдтӕ ӕрцыд, цы сферӕйыл цӕудзӕн дарддӕр нӕ дзырды сӕр уӕм. Сӕйраг 2010 азы бирӕпрофилон медицинон кластеры сырӕзт. Ныртӕккӕ уый у паддзахады иууыл стырдӕр медицинон центр. Йӕ нысан ӕппӕт медицинон организацитӕй иумиаг комплекс саразын, уымӕй фенцондӕр кӕнын адӕмӕн медицинон лӕггӕдты ӕмвӕзад ӕмӕ сӕ гъӕд. Ацы сферӕйы бӕрӕг ивындзинӕдтӕй ма иу бынӕтты, ома республикӕйы районты фыццаг ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс райсынӕн уавӕртӕ саразын. Арӕзт ӕрцыд бирӕнымӕц амбулаторитӕ ӕмӕ фельдшерон-акушерон пункт. Кӕд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады дӕлбар не сты ӕххӕстбӕрцӕй хауынц бынӕттон административон центртӕм, уӕддӕр. Нӕ абоны сюжеты снысангонд ӕрцыд районты уӕвӕг медицинон уагдӕтты иу боны куыстӕн. Развӕлгъау ӕнӕбафӕдзӕхсгӕ райсом сахаты бабӕрӕг кодтам уыдонӕй цалдӕры. Куыд ӕмӕ сын цы уавӕртӕ ис, куыд райгонд сты хъӕубӕстӕ сӕ медпункты лӕггӕдтӕй, цы хъӕуы фӕивын ӕмӕ сӕм цавӕр домындзинӕдтӕ ис, ацы фарстытӕн агуырдтам дзуапп. Фыццаг Цхинвалы районы Зары хъӕуы медицинон амбулатори. Фондз кусӕгӕй сыййӕфтам ӕрмӕстдӕр медицинон хо Пухаты Ирӕйы. Сырх Дзуары ӕххуысӕй 2010 азы арӕзт ӕрцыд ацы объект. 10 азы эксплуатацийӕ нырма ис тынг хорз уавӕры, сыгъдӕг ӕмӕ райдзаст йӕ хатӕнтӕ, фыццаг бакастӕй цух ницӕмӕй зыны. Цы цыппар хъӕу сӕм хауы, уыдонӕй алкӕцы цӕрӕгӕн дӕр сӕрмагонд медицинон картӕтӕ конд. Нӕ фарст цӕуыл тыхсут, Ирӕ сдзуапп кодта уӕззауӕй, зӕгъгӕ нӕм алцыдӕр ис, кӕд фӕтыхсӕм, уӕд нӕ дохтырмӕ фӕдзурдзыстӕм, зӕгъгӕ. Зӕрӕдӕнджы нӕ сӕры, нӕдӕр уӕззау рынчынтӕ джы ничи ӕфта сӕкӕры рынчын, мӕхӕры дӕр сӕкӕры рынчын дӕр, уымӕджы дыууӕ адӕймаг ис. Амбулаторийӕн нӕй сӕрмагонд транспорт. Хъӕуӕй ничи фӕзивӕг кӕны, науӕд та рынчыны хицау йӕхӕдӕг ссары. Кӕд ӕмӕ ӕрдӕгӕхсӕв исчи фӕтыхсы, уӕд мӕ лӕппуйы дӕр сыстын кӕнын хуысгӕ уатӕй, зӕгъгӕ. Ис ахӕм рынчынтӕ ӕмӕ ныццӕуын байдайынц горӕтмӕ нӕ, ӕмӕ сӕ дохтыр йӕхӕдӕг аракӕн-бакӕн кӕны, анализтӕ сын саразын кӕны, дохтыртӕм дӕр сӕ бакӕны, лӕггад сын кӕны. Уый чи, уӕ дохтыр? Нӕ дохтыр. Уӕ дохтыры ном ӕмӕ мыггаг та куыд сты? Захарова Тина. Кӕддӕр куы нӕ уа, уӕд ӕм азурӕм, мӕнӕн ӕмбарын кӕныс, кӕд дын зӕгъын байдайӕм, мӕнӕ скъолимӕ фӕзурджӕн мӕ сцӕрджени. Ссадз арӕх азилут уӕ фадыгыл. Рынчын ахӕм рынчынтӕ куы нӕ вӕййы, рынчынтӕ чи куы вӕййы, уӕд азилын байдайӕм тагъд-тагъд. Ну, абон цом афтӕтӕ. Мӕнӕ дӕр цӕхӕры дӕр азурын телефонӕй. Мӕ сӕм ацӕуӕм. Уый хыгъд хъӕуы цӕрджытӕ хосты цухдзинадыл сӕвӕрдтой акцент, зӕгъгӕ, ӕппӕт дӕр хорз, фӕлӕ сӕм иуӕй-иу хатт хуымӕтӕджы хос дӕр нӕ вӕййы. Нӕ дохтыртыл Рустаумӕ дӕр ӕссӕуы, кӕдӕмфӕнды дӕр. Даже не зонын, кӕцыфӕнды дӕр цыдӕр бахъӕуы, сразу Захарова. Даже горӕтмӕ куы ссӕуой, мӕ кӕдӕмфӕнды дӕр, мӕ хом тавлю, уый хуызӕн дохтыр нӕ зонын. Это надо еще поискать. Медицинон хо. Медицинон хо то же самое. Тынг внимательный сты. Сӕ хъусын, что нын нал дӕттын чи ис. Нӕнын раздӕр куыд уыди медикаменттӕ, афтӕ сухӕстӕ. Нӕнын дӕттын чи. Къостайыхъӕуы амбулаторийы ис рагон агъуысты, канализацийы дон ӕмӕ хуымӕтӕджы къахӕвӕрӕн ам сты аргъӕутты дунейау. Кусджытӕ иумиагӕй уыдысты бынаты, ис сӕм фыццаг ӕххуыс цӕмӕй бакӕной, уый, фӕлӕ, зӕгъгӕ, раздӕрау ифтонг не стӕм хостӕй. Ӕртынхуыз медикаменттӕй райстӕуы 14 хуызы. Дон цы медицинон объекты нӕу, уым ӕппӕт санитарон нормӕтӕн нӕй сӕххӕстгӕнӕн. Подчинялись администрации района, совету району, короче. А сейчас вот нас перевели туда, министерство. Пока ничего не ясно. Лекарства и все пока получали в райздраве. Когда они перешли уже в больницу, райздрав тоже перешел туда, это наша так, кто давала нам, все тоже туда перешла, она давала с больницы лекарства. Очень мало, вот в этом году очень малом количестве. Я сказала, что нам же дают деньги, выделяют на хозрасходы, на какие-то эти. Оттуда я говорю нашему райздраводелу, я куплю метки лекарства, другого выхода у меня нет. А где достать? Куплю метки лекарства, да, ну, сделаю этот, оттуда накладную, что вот куплю. Нет, ни в коем случае нельзя. А что делать тогда? Хауы сӕм офты хъӕуы, фӕлӕ ам дӕр транспорт у проблемон, бузныг хъӕубӕстӕн кӕрӕдзи тыхстдзинадмӕ нӕ лӕууынц, зӕгъгӕ. Амбулаторийы медицинон картӕтӕ конд ис 600 адӕймагӕн, уыдонӕй 102 сты ӕппынӕдзухон хъусдарды бын. 36 человек приблизительно. Только гипертоники, астматики еще. Ну, астматиков немного, только трое. Они тоже не тяжелые, так что... Да вот большинство гипертоники, они каждый день приходят, каждый день и меряют давление и требуют лекарства. Некоторым выписываю, конечно, но если нету у людей дома тоже лекарств, таких есть такие люди тоже, что вот не могут купить такие дорогие что-то. Сейчас лекарства имеются, продаются. Ацы аз сӕ фадыджы регистрацигонд ӕрцыд авд ноггуырды ӕмӕ уымӕй уыдысты райгонд. Къостайыхъӕу дӕр нын бантыст фембӕлын адӕмимӕ, фехъуыстам сын сӕ хъуыды. Сӕ фӕнды сӕ фӕжурой ӕхсӕвы, дӕ уӕлхъус лӕууын алыхатт дӕр. Сӕ къух сӕ сӕмӕ амоны, уымӕй уыдон никуы уыди, афтӕ сты, ма балӕггад кӕной, ма дын баххуыс кӕной. Ӕхсӕв дӕр сӕ сыстын кӕнынц мӕ сӕ акӕнынц мӕ сӕ рынчынтӕн медицинон ӕххуыстӕ саразынц алыхатт дӕр. Хъӕутыл зилынц ма сын рынчынтӕ кӕнын? Зилынц, хъӕутыл дӕр зилынц, сывӕллӕттӕм дӕр цӕуынц, иуылдӕр сын сты учеты. Хӕсты рӕстӕджы дӕр хадон куыд куыстой, махмӕ куыд куыста, афтӕ горӕт дӕр нӕ куыстой, афтӕ. Мах-иу сыл дис дӕр кодтам, нӕхӕдӕг дӕр иу хсӕв дӕр дежурство кодтой, мӕ-иу нӕхӕдӕг дӕр бадтыстӕм семӕ, цӕмӕй дежурство кӕной хӕсты рӕстӕджы дӕр. Чи фӕтыхсы, хостӕ нын раттынц, куы нӕ вӕййы, уӕд, фӕлӕ сӕм бирӕ хатт, сӕм бирӕ хатт нӕуи, фӕлӕ уӕддӕр давлени хостӕ, ӕз мӕхи йедӕй журын, мӕнӕ давлени вӕййы, мӕ мӕнӕн раттын байданч куы бауайын, уӕд хӕдзары мӕм куы нӕ вӕййы, уӕд. Мӕ тынг дзӕбӕх нӕм кӕсын байдайын, срауиц ерын, мах сӕ хъаст нӕ кӕнӕм. Ай иу машинӕйыл ам бауазӕг иу чызг. Мӕхи баскъӕфты фӕзырдтой сӕм, лыгъдысты нӕ дохтыр уӕд амыди, ма нана. Мӕ служи сарӕзтой, хостӕ рын адардтой, ӕрдзӕбӕх ӕй кодтой, уӕд мӕ нӕ уагътой. Сӕ бон цы уый архайынц? Хостӕ цы сӕттынц, уый адӕмӕн дӕттынц. Фӕлӕ сӕм хос арӕх нӕ дӕтты. Ирын цӕуын хъӕуы сӕ бирӕ хатт къӕвда рауарын байдайы. Мӕ цӕуын куы чи адавы, куы сӕ чи ӕрскъӕфы лӕппутӕй. Фӕлӕ хосӕн уӕд машинӕ дӕр сӕхицӕн. Мӕ сын нӕй. Мӕ сын баххуыс сын кӕнӕт, мӕ сын истӕм, ай цадӕр довольны сты, алцӕмӕн ӕххуыс кӕнынц. Сты тынг грамотный ӕххуыстӕ бакӕнынц адӕмӕн. Се исмӕн диагноз уый бӕрӕг вӕййы байдайы. Стӕй дохтыр дӕр тынг дзӕбӕх дохтыр у. Манана Майсурадзе. Хъӕуы хицау хорз зонгӕ уыд амбулаторийы проблемӕтимӕ ӕмӕ, зӕгъгӕ, куыст цӕуы сӕ аиуварс кӕныныл. Администрация даровта расположение. Я расположение в что джут шамайджы долет сараза витинг проблематично кустаджинай. Кадро фандо ганина форсис фалайдер. Так ирен доны тахай. Доны тахай, дон сын шамел корм дуно вит хай район на район руководства в курсе. И вот захтой буквально в течение 2-3 месяцев комната шею отпуста. То есть шухшина чама йофе чудунан qavr tamay shama yivorskunda shau. Масас мохс проконтролировать кандис. Конечно. Дзауы районы Гуфтайы хъӕуы фельдшерон-акушерон пункт ис зӕронд кӕлӕддзаг вагоны. Дӕргъвӕтин азты дӕргъы бынтон раууатмӕ ӕрцыд. Вагон у хъӕдын вагон, нӕ мӕ уыцы вагон сӕвӕцгӕ мӕ фыдӕй дӕр хистӕр. Нӕ нын уыди, ме ӕз мӕхӕдӕг балхӕдтон, ме рбаластой, цы хай дӕр мӕ уый дӕр. Мӕ у хъӕдын. Ӕз это, библиотека тоже находится там. Рдӕгыл дих у, ӕмӕ гыццыл дӕр части, мӕ стыр дӕр библиотека. Мӕ уже пъолтӕ тыдтой, сордары тыдтон. И вот где-то в течение 10 лет каждый год я пишу хотя бы ФОП сороза. Фыццаг цы райхъуыст медицинон хойӕ, уый уыд ног медицинон объекты ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдзинад. Фӕндаджы былыл кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ се ххуысы сӕр тынг бахъӕуы бӕлццӕтты дӕр. Сӕ фадыджы ис 201 адӕймаджы ӕмӕ сӕ фылдӕрмӕ цӕуынц хӕдзӕрттӕм. Гӕнӕн кӕмӕн ис, уыдон дӕр ацы кӕлӕддзаг агъуыстмӕ сӕ ныфс нӕ хӕссынц, дымгӕ бон ӕнӕхъӕнӕй кӕны змӕлгӕ. Нашидонови сорстом шамайзан ойофто хашим бойдон шамай жиринчим мозуно. Ма дӕ шал рынчын дыппӕтиумӕ. 201 мынсты. Ма дын уӕззау рынчынтӕ исчи? Нӕй, афтӕ мын жулита нӕй. На афтӕ лечение вайм бойдо гипертоникта джи, сердечникта джи, ма снофта лечение вай хсазме хсазме ма снофта копилита. Сӕхӕдӕг дӕм ордӕм сӕнчы ви дӕхӕдӕг дӕр сӕм бынӕтты сӕсмӕ сын медицинон ӕххуыс кӕныс. Хо, ма хӕдӕг дӕр да ин я бун кама навай нузаратта джудунан сабун навист исвин ордӕм ӕрбошанду ма хажурма шам бойдой. Ин зымӕгыджы вообще озома джошы ботъорила, манен уидӕр вообще ничего хос кӕны, уӕд нӕхӕдӕг уӕртӕ администрация пишур вайм бойдӕм, ом невозможно утаиды. Тынг озолджы вай. Ма сын хат хӕжӕртты форозын къопилницӕтӕ. Агъуыст кӕм нӕй, уым санитарон уавӕртыл дзырд дӕр нӕ цӕуы. Иуӕй препаратты домдӕ уазалгӕнӕны вӕрын. Зӕгъӕм, вирусы ныхмӕ кӕй рахицӕн кӕнынц, уыдон. Фӕлӕ нын сӕ куы раттынц, уӕд сӕ уыцы бон фӕхъӕуы ӕнӕмӕнг спайда кӕнын, цӕмӕй ма фехӕла сӕ гъӕд. Хъемултайы медицинон пункт иннӕтӕй уӕлдай у тынг хорз нысанаккаг. Райдзасты ма арӕх агъуыст ис ӕппӕт дӕр. Медицинон хос Иукъаты Маринӕ уыд бынаты, санитаркӕ у рынчын, зӕгъгӕ. Хъӕуы сӕм ӕхсӕз хъӕу, уыдон иууылдӕр сты дӕрддзӕг. Хъӕуты цӕрджыты номхыгъд сӕрд бӕрӕг фӕфылдӕр вӕййы. Нӕ бацыды рӕстӕджы никӕй баййӕфта, фӕлӕ, дам, мӕм арӕх ӕрбахатынц ӕххуысмӕ, зӕгъгӕ. Уымӕ, дам, цы хъӕутӕ хауд сты? Уӕллаг Хъемулта, Нӕзыджын, Абану, Суары фӕз. Иууылдӕр мӕ махон Чеселтмӕ ма схорайдтӕн. Дӕ участок адӕм та сасси? Иу 61 сты. Аше 61-ӕй дынджы ис хронический заболеваниетимӕ куыд сӕ обслуживать кӕны саба? Обслуживать. Кӕддӕм сӕхӕдӕг ардӕм ӕрбашой зӕрдӕн? Ӕрбашӕн чуалад иу зӕронд ус ис, рынчын у, ну, склероз дӕр ын ис, мӕ уымӕ дӕр вӕййын байдайын, афтӕ куы кӕмӕ, куы кӕмӕ. Ерын фӕсхъӕутӕм та шалошас, допустим, фӕсхъӕуфтӕ что да амбулатория. Кӕмӕн машина ис, йеддӕмӕ уый 45 кило, ахӕм хъӕутӕ джимӕ 5 километрӕй фылдӕр сты. 5 километртӕ точно сты. Мӕ постоянно ӕсӕни къӕдостӕуты. Ма шалошас. Кӕнӕ михмӕ искио кӕнын бойдон кӕнын, мӕ санитарка дӕр иду къулых сылгоймаг. Лӕзӕгимӕ сӕ. Ме хойын нӕ фӕсӕй кӕнджынӕн. Ницы хуызы. Уый тыххӕй мӕ йын уырдӕм цӕугӕ дӕр не скӕнджын. Медицинон пункты ис дыууӕ уазалгӕнӕн, фӕлӕ сӕ мидӕг хостӕ нӕ уыд ӕмӕ нӕ куыстой. Хицӕнӕй дзы ис гинекологийы хатӕн, уый дӕр лӕууы нӕуӕг ифтонггӕрзтимӕ. Медицинон пункт канализаци, дон, хъармгӕнӕн системӕ ӕппӕтӕй дӕр ифтонг. Ахӕм объект хъуамӕ стыр ныфс уаид цӕрджытӕн, фӕлӕ Хъемултайы цӕрджытӕ сӕхӕдӕг арӕх нӕ пайда кӕнынц медпункты лӕггӕдтӕй. Районмӕ науӕд горӕтмӕ цӕуӕм, зӕгъгӕ. Никуы сӕм бойдон кӕддӕр куы фӕтыхсын адӕм божурын мӕ ротты мӕ мотон вайы мӕ машина вайы уин зӕгъын мӕ ротты. Зыновары баййӕфтам Биазырты Замирӕ. Зӕрдӕнизӕй тыхст сылгоймаг нӕ урӕдта йӕ цӕссыг. Тӕвд бонты йӕ низы хатт бынтон скарз вӕймӕ фехгӕнынц йӕ улӕфӕнтӕ. Хоммӕ рынчын дӕр иу дӕр нӕй, ну, нӕниз ничи у. Фӕлӕ ӕз куыд тыхсын, афтӕ иу дӕр нӕ тыхсы. Никуы уыдтӕн. Горӕты мын, ну, херын иу мӕй рацыди, уырдыгӕй куы ӕрбацыдтӕн, уӕд. Даже Знауыры дӕр уыдтӕн зӕрдӕйы дохтырмӕ. Иуылдӕр дам дын зӕрдӕ цӕрынц. Бехъмар амбулаторимӕ та хауынц Цъорбис, Сихиат, Малда, Ходабул ӕмӕ Зӕдбадӕны хъӕутӕ, ӕдӕппӕт 400 адӕймаджы. 14 адӕймаджы сты сӕкӕрнизӕй рынчын ӕмӕ сын сты ӕппынӕдзухон хъусдарды бын. Медицинон хо Къозонты Алла уыд бынаты уыцы бон алкӕй бӕсты дӕр. Кӕд ӕмӕ дам истӕуыл фӕтыхсон, уӕд фӕдзурдзӕн дохтырмӕ, уый кусы горӕты дӕр ӕмӕ къуыри ӕртӕ бон вӕййы бынаты, ома амбулаторийы. Иннӕ медицинон хотӕ фистӕгӕй зилынц сӕ рынчынтыл, кӕмӕндӕрты сӕ ис судзинтӕ аразинаг, зӕгъгӕ. Амбулаторийы нӕй санитарон уавӕртӕ, транспорт. Сугын пецӕй спайда кӕнынц, кӕд ӕмӕ сӕ исты стерилизаци кӕныны сӕр бахъӕуы, уӕд. Ацы шкаф сарӕзтон мӕхӕдӕг, мӕхи къухтӕй. Краскӕ дӕр скодтон мӕхӕдӕг цалдӕр хатты. Цӕмӕй мын ног фӕйнӕг уыди мӕ рӕсугъддӕр рӕсау. Мӕ картӕ та бавӕрон рынчынтӕн. Мӕ мӕм рынчын куы ӕрбацӕуа, цӕмӕй йӕ карта сразу ссарон. Цӕмӕй мын порядокыл дард уой. Ома адон иууылдӕр чидӕриддӕр ам учеты нӕ усы рынчынты картатӕ сты? Учеты нӕ вообще алкӕй. Арчънеты хъӕуы медицинон хо Дзӕгъиаты Лейлӕйы нӕ баййӕфтам бынаты. Медицинон ӕххуыс агурӕг ӕм ӕрбадзырдӕуыд ӕмӕ дам уырдӕм атындзыдта. Фӕлӕ нын бантыст, цы агъуысты бады, ууыл афӕлгӕсын. Зӕронд агъуыстӕн 80% у кӕлӕддзаг, фӕлӕ дзы уӕддӕр медицинон хо йӕ куыст кӕны. Сыхаг дис кодта, куыд цы уӕнды, зӕгъгӕ. Ошоди визовел. Цӕмӕй йӕ зонут? Цӕмӕй йӕ зонын? Мӕ ном ссарын, мӕ куы фӕсайсыди, уӕд ӕй зынкӕдӕй чердӕм фӕсайсыс, донмӕ фӕсайсыдтӕн схызтӕнмӕ, йӕ хевӕд ауыдтон. Хъӕуӕн бирӕ ис ахӕм рынчынтӕ, кӕстӕм хӕдзӕрттӕм бынӕттӕм ссӕуын хъӕуы. Кӕй куыд бахъӕуы, хӕдзары сӕ хъӕуы, ту куыд у, алкӕмӕ дӕр ссӕуы. Ерын убиатӕй молодой лӕппуйӕн арызта судзинтӕ ӕмӕ ӕрмӕст ӕм виччади ардӕм дӕр, иннӕтӕм иуылдӕр чи пожилой сты мӕ чи ахӕмтӕ уӕддӕр сылгоймаг у, ту нӕлгоймаг у, уыдонмӕ иуылдӕр сӕ къӕсӕртӕм ссӕуы, сӕ хӕдзӕрттӕм ссӕуы, сӕ ходгӕ сын ходы. Мӕнӕ сӕ 10 хатты фӕжурджысты. Руари Каралиж Лейла взӕрдӕ, Нари Каралиж. Мӕн транспорт та кӕм вӕййы? Нишы къухӕй ссӕуы. Радон медицинон пункт, кӕцымӕ бабӕрӕг кодта Мыдгромы хъӕуы дохтыр Быценты Маринӕ ма уыцы иу рӕстӕджы у Арцеуы дохтыр дӕр. Фӕлӕ медицинон хотӕ иууылдӕр уыдысты бынаты. Сӕ куысты фӕдыл дӕр нын радзырдтой ӕхсызгонӕй, 305 адӕймаджы хауы сӕ фадыгмӕ. Ис сӕм алы бон дӕр кӕй бабӕрӕг кӕнынц, ахӕм рынчынтӕ. Дзӕбӕх у, дзӕбӕх, дзӕбӕх нын у махӕн. Нӕ дохтыр. Чъребӕттӕ хуыздӕр у. Цӕнӕт мын лӕггад кӕнын бадӕ, хостӕ цы хъӕуы, алцыдӕр ссарын бадӕ. Кӕдӕм нӕ уӕддӕр ссары. Агъуыст уыд кӕлӕддзаг, фӕлӕ фӕстӕмӕ цалцӕг ӕрцыд 2010 азы ӕмӕ сын уӕд арӕзт ӕрцыд уавӕртӕ дӕр. Ӕгӕрыстӕмӕн ныр иу азы бӕрц сӕ дӕлбар ис тагъды ххуысы машинӕ дӕр. Уӕ фадыг ӕдӕппӕтимӕ сас адӕмимӕ уыдонӕй рынчынтӕ сас ис? Рынчынтӕ йын куыд сты, чи сӕ сӕкӕрӕй рынчын у, чи сӕ эдӕй рынчын у, давление в основном. ГБ-тӕ дӕр. В основном уыдон сты. Рак рынчынтӕ дӕр нӕм ис. В основном давление и сахар. Уагдоны цалдӕр азы размӕ уыд дӕндӕгты дохтыр дӕр, фӕлӕ дам ӕй санэпидемстанци сӕхгӕдта, ӕппӕт нормӕтӕ ӕххӕстгонд кӕй нӕ цыдысты, уый аххосагӕн. В основном нӕм ис иуылдӕр зӕронд адӕм. Мӕ даже йӕ бон кӕмӕн вӕййын байдайы цъус афтӕ цӕмдӕр, уыдон дӕр, ну, зӕронд адӕймаг ын дӕлӕ 80 кӕуыл цӕуы, за 80 та чи сты, уыдонӕн дӕр зын кӕнын байдайы ардӕм цӕуын. В основном сӕм цӕуӕм хӕдзӕрттӕм. Процедурӕтӕ тынг бирӕ аразӕм. Капельницӕтӕ дӕр тынг бирӕ вӕрӕм. Ну, нӕ зонын, фӕстӕ никуы фӕлӕууын байдайӕм. Цафофӕнды ма ӕрдӕгӕхсӕв дӕр куы уай, ну, нӕ Васильевна, нӕ дохтырӕй райдайгӕйӕ, иунӕг медсестра дӕр афтӕ нӕ зӕгъдзыстӕм, что нӕй. Цафофӕнды ма сразу хъуамӕ сыстӕм, хӕдзармӕ бацӕуинаг у, бацӕуӕм, ну, Чъребамӕ аласинаг у рынчын, уый дӕр ӕй хъуамӕ аласӕм, фенӕм ӕй, ну, нӕ зонын, Ома фыццаг ӕххуыс бакӕнын? Фыццаг ӕххуыс бакӕнын байдайӕм, фыццаг ӕххуыс. Ну, стӕй нӕ дохтыр Васильевна йӕхӕдӕг, ну, срешать кӕнын байдайы, куыд ын хъӕуы, цы йын хъӕуы, уый. Фондз сывӕллоны сӕм лӕууы хыгъд ӕмӕ прививкӕты онг сты хъусдарды бын. Тагъд ӕххуысы машинӕ лӕугӕйӕ баййӕфтам Арцеуы амбулаторийы раз дӕр. Уый дзурӕг у, хъӕуты цӕрджытимӕ сын транспортӕй тагъд ӕххуысы бастдзинад кӕй ис, уый. Медперсонал фондз адӕймаджы скондӕй ам дӕр иууылдӕр уыдысты бынаты. Объект сыгъдӕг ӕмӕ райдзаст, дыккаг уӕладзыджы тренажерон зал нырма кӕронмӕ ифтонг не рцыд. Фӕсивӕдӕн ӕй балӕвар кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли, цӕмӕй сӕхи ифтонг кӕной царды ӕнӕниз хуызӕй. Амбулаторийы дохтыр Быценты Маринӕ куыд банысан кодта, уый ма уыцы иу рӕстӕджы у Громы дохтыр дӕр. Хауы йӕм иумиагӕй 950 адӕймаджы. Уыдонӕн медицинон ӕххуыс бакӕнынӕн домдӕуы куыд дохтыры профессионалондзинад, афтӕ медицинон ифтонггӕрзтӕ ӕмӕ медикаменттӕ дӕр. Элементарно гемоглобин анализ саразӕм, уый махӕн нӕ бон нӕу, афтӕмӕй алкӕмӕн ӕнцондӕр у уый аразын. Хотя бы вот элементарнее нын куы уаид афтӕ лаборатории, допустим, мне очень хорошо бы было и легче бы было. Я бы не отправляли. Я и так стараюсь никого не отправлять. Тынг хъуамӕ фӕтыхсон мӕ, кӕнӕ инструментальный обследование ма арвитон искӕй, кӕнӕ лабораторный даже. Мӕ къухтӕ сты мӕ для диагностики анамнезы руки мои. Я даже больные сейчас удивляются, что смахеттӕмӕ дам скаргӕ дӕр ничего кӕны къухӕй. Кардиограмма дӕр махцӕн нӕ хъуамӕ аразӕм нӕхӕдӕг. Если бы у меня был аппарат, мы бы сами делали это тоже. Так что вот условия. Хотя бы элементарные условия там создать сканать и все. А медикаментозное обеспечение? Медикаментозное тоже очень плохо сейчас. Особенно мы на корона ФСТ тынг. Хозрасчетные деньги купили первую помощь. Нифедипин, каптоприл, вот эти вот лекарства мы купили на свои хозрасчетные деньги, чтобы они у нас были. Медперсонал цӕттӕ сты уӕлӕмхас профессионалон цӕттӕдзинад райсынмӕ, уымӕн ӕмӕ адӕмы тынг хъӕуы сӕ сӕр ӕмӕ хуымӕтӕджы процедурӕты тыххӕй ацӕуынц горӕтмӕ. Зӕронд адӕм сты сӕ фылдӕр, транспорт алкӕмӕн нӕй, сӕ бон ацӕуын нӕу. Куы нӕм иу рцӕуиккой, афтӕ узкий круг специалисттӕ или УЗИ саразой бынӕттон или кардиограмма саразой. Нӕ дохтыр тыхджын дзӕбӕх фӕрсы кардиограмматӕ бынаты сын лечение скӕнид. Уырдӕм ацӕуынц, фӕлӕууынц, фӕлӕууынц очереды поликлиникӕйы фӕстӕмӕ раздӕхынц ни с чем. Нӕдӕр бахауын байдайынц приеммӕ. Мӕ тӕригъӕд сты. Кӕнӕ куы нын уаид, уӕд с удовольствием. Обучили бы, девочки у меня все хорошие, и там хорошие, и здесь хорошие. Нӕхӕдӕг дӕр саразиккам. Обучили бы, ну и сделали бы, читала бы, назначили. Персонал райгонд сты паддзахады сӕгълӕг Бибылты Анатолийӕ, куыстой тынг ӕдзӕллаг уавӕрты, абон йӕ фӕрцы уый зӕгъӕн нӕй. Самал сын кодта тагъд ӕххуысы машинӕ дӕр. Вы, наверное, когда проезжали, видели наше старое здание, которое уже полуразрушенное почти было, и до выборов нашего президента он обещал нам построить, несмотря на то, что станет он президентом или нет, он обещал нам, что амбулаторию нам построить. Свое слово он сдержал, даже, не знаю, нам очень хорошо в этой здании, новое, красивое у нас здание, все хвалят. Большое ему огромное спасибо. У нас транспорта не было, они давно без врача были, вот арцизское население. И как нам машину выдали, сразу я приехала сюда. И народу, конечно, легче. Цъинагары хъӕуы зӕронд медицинон объекты фарсмӕ арӕзт ӕрцыд ног, фӕлӕ нырма эксплуатацимӕ лӕвӕрд не рцыд. Зӕронд амбулаторийы баййӕфтам бирӕ адӕм, уыдон уыдысты медицинон персонал. Штатон номхыгъдты ӕрмӕст ацы амбулаторийы лӕууы 32 адӕймаджы. Фӕлӕ сӕ кӕмӕн цы хӕстӕ ис, уыцы фарстӕн нӕ райстам ӕххӕст дзуапп. Уый хыгъд хистӕр медицинон хо нӕ рахъаст кодта медикаменты цухдзинадӕй. Ис нӕм ӕппӕт дӕр, зӕгъгӕ. Тӕккӕ уже хуыздӕр состояние дӕр стӕн, бирӕ хуыздӕр состояние дӕр. Медикаменттӕй дӕр знон ӕрхастам бирӕ медикаменттӕ, мӕнӕй тыххӕй загътон, снайдтам сӕ. Ну, оборудование, кардиограмма, тӕ дӕр тӕвдон дӕр там запрос сарачыстӕм. Хам нӕхимӕ фӕлӕ зӕронд аппарат у, мӕ нӕу не в состоянии. Инвентары тыххӕй дӕр мӕнӕ нӕуӕг зданимӕ дам нӕуӕг ӕрхӕсджысты ерын. Ма кӕми ног здани? Мӕнӕ уӕллаг кӕсы федтам, мӕнӕ уӕлли хӕуиу нӕуӕг здани. Хай та у зӕронд здани. Мӕ ма кълбефтӕ. Нӕ бацыды рӕстӕджы фарастӕм бон куыста дохтыр Къуылыхты Звиад. Уый хуынд ӕрцыд Знауыры рынчындонӕй. Цӕрын, зӕгъгӕ, мӕ зонгӕйы хӕдзары, цыран ӕппындӕр уавӕртӕ нӕй. Звиад 9 боны дӕргъы базыдта, йӕ фадыгмӕ цы адӕм хауы, уыдон ӕнӕниздзинады ӕмвӕзад, зӕгъгӕ, сты фылдӕрбӕрцӕй ацӕргӕ ӕмӕ низӕфхӕрд. Для оказания первой необходимой помощи я вчера был в Ленингоре, и все, что надо, мы все это все принесли. У нас есть все препараты, которые для оказания помощи, и фельдшерской, и врачебной помощи. Но сейчас я еще хочу, чтобы принести шовный материал, и хочу, чтобы из-за мелкого раны, порезов, чтобы мы не таскали их в Ленингор. Я буду сам это все зашивать. Ну, район, как я знаю, их 800 человек. по всему Цивилгарскому району. И из них дети 112, как мне сказали. Так сказали. Ну вот сейчас я же вам сказал, был Орчосан, там особенно хронические пациенты, там 70% сердечно-сосудистыми заболеваниями. Пожилые, да? Пожилые, да, под 80, 85 и дальше. Штатон номхыгъдмӕ кӕсгӕйӕ банысан кодта, кӕй ма дзы домдӕуы ноджы иу дохтыры сӕр, дзырдӕн дӕндӕгты дохтыры бӕсты. Сабат ӕмӕ хуыцаубоны алыхатт дӕр цӕудзынӕн Знауырмӕ ӕмӕ кӕй бӕрны уыдзысты мӕ рынчынтӕ, зӕгъгӕ. Люди бедные, нуждаются здесь все, вот нуждаются врачам, район отдаленный, понимаете, и оттуда туда все не могут ехать. Вот одна больная сейчас тяжелая была, у нее 200 на 120, еще мерцание сердца. Ну, мы сейчас должны заказать еще кардиограмму, потому что без кардиограммы это нереально. Нереально, потому что я же не вундеркинд или не бог. Надо же что фиксировать, диагноз поставить и потом выписать назначение, чтобы потом они не сказали, этот врач тупой. Звиат ма уыцы рӕстӕджы йӕхи цӕттӕ кӕны сывӕллӕтты педиатр суӕвынмӕ дӕр. Ацы хаххыл ныртӕккӕ фӕуд кӕны ахуыр. Йӕ фадыджы ис бирӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ уыдон дӕр ма хъуамӕ уой медицинон ӕркастцух. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ районтыл нӕ балцы рӕстӕджы цалдӕр фельдшерон-акушерон пункт уыдысты ӕхгӕд. Кусгӕ бон райсом сахатты, куыд монастъеры, Захъхъор ӕмӕ ӕндӕр рӕтты. Аххосаг цӕй мидӕг ис, уый базонын нӕ къухты нӕ бафтыд. Иумиаг хатдзӕгтӕ аразгӕ зӕгъӕн ис, хъӕуон цард кӕй домы профессионалон ӕркаст, уӕлдайдӕр медицинӕйы, кӕцы ныртӕккӕ нӕй алы районы ӕмӕ адӕм фылдӕр сӕхи ӕппарынц горӕтмӕ. Цардӕуынын кӕны дыууӕ хицау цы хъуыддагӕн у, уый ӕнӕхицау у. Афтӕ у нӕ медицинӕ дӕр. Бынӕттон административон центртӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнӕн администрады хсӕн ӕнӕсдзуаппӕй зайынц бирӕ фарстытӕ. Ацы аз августы райдианӕй хицауады райсгӕ уагӕвӕрды бындурыл ӕппӕт медицинон организацитӕ ӕрцӕудзысты централизацигонд. Ацы хъуыддагыл рагӕй цыд дзырд. Ӕгӕрыстӕмӕй парламенты профилон комитеты ӕмвӕзадыл дӕр. Ома нӕ сюжеты райдианы куыд банысан кодтам, кӕд нырмӕ медицинон объектты архайд бынӕттон административон центртӕм хаудысты, уӕд ныр комкоммӕ дӕр хаудзысты ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнынады министрадмӕ. Уый у ног къахдзӕф ӕмӕ йӕ нысан у медицинӕйы сферӕйы уӕвӕг цухдзинӕдтӕ аиуварс кӕнын. Скусын кӕнын ӕххӕстӕй ӕнӕхъӕн системӕ, бынӕтты, ома районты ӕмӕ хъӕусоветты адӕмӕн фыццаг ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон ӕххуыс райсынӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ саразын ӕмӕ иууыл сӕйрагдӕр та профессионалон цӕттӕдзинадыл акцент сӕвӕрын. Абон иуӕй-иу ФАП-ты ӕмӕ амбулаториты ис ахӕм кусджытӕ, кӕцытӕм ис ӕрмӕстдӕр сырх дзуары къурсытӕ фӕуд ӕмӕ сӕм уый тыххӕй цӕрджыты рдыгӕй нӕй ӕххӕст ӕууӕнк. Уӕдӕ штатон номхыгъдтӕй суанг медицинон лӕггӕдты гъӕд ӕмӕ куысты уавӕрты онг нӕм фиппаинӕгтӕ цы фарстытӕм сӕвзӕрд, уыдонмӕ нырма нӕ исӕн къорд рыздӕхдзӕн нӕ радон ӕлвӕрдтӕй сӕ иуы. Уӕдмӕ йӕ фӕстиуджытӕ цӕстуынгӕ уыдзысты хицауады райсгӕ уагӕвӕрдӕн дӕр ӕмӕ сӕ сараздзыстӕм абарст цы уыд ӕмӕ ныр та цы у, уыимӕ.